Kurobo songo boika moja na kurosugusu boika ilianye amonese engima ano ga okonyora amangana amaye ayabene kurwa abagusi Global Radio engata ya mwanyagetingerega amato tukumanye omwanjwa omurigereria we TV ya Agr nigongo kuharigania ase amangana amaya wana atikire kuruiga semese itwiburaria asenjira gwikirano korende ritangani tonyole amangana yo asenjira ayo bwenge oburuire bwa corona nigo bugenderete kwambukira asense ya Kenya barike emiremo abantu babwato bolema ekipodi cy'ikisukuru cyaboliwe na omubunge o South Mogrango osoro kugendera komochigwa asamangana agotebekana gukwana iguru y'abarayi ebagusi mangana yo asenjira yo boikirano amalietane Dennis Zadok nonya nebinyinyi byoburuire bwa corona kugendera korolekana gokehana asense ya Kenya ewizara yobochenu nigagenderete kuraria umubaro w'abantu bali bakonyora uburuire bwa corona aiga Kenya nonya nabo ewizara eyo yobochenu niho yabuliriye abakenya kugendera kubwatia amachiko eri wetanga konyora ebinyinyi byoburuire bwa corona aiga Kenya. Today 373 people have tested positive following testing of 4,663 samples over the last 24 hours, bringing the total number of confirmed cases in the country to 33,389. Our cumulative tests now stand at 38,193. From the cases being reported today, all are Kenyans except 13 that are foreigners. 273 of these 373 are males, 100 are females. The youngest is 1-month-old infant, and the oldest is 80 years. The distribution of cases by counties is as follows. Nairobi, as is usual, leads with 117, Busia with 66, Nakuru with 37, Kisii with 32, Homa Bay with 15, Kiambu 12, Kisumu 11, Uasin Gishu 8, Garissa 7, Isiolo 7, Narok 7, Taita Taveta 7, Mombasa 6, Muranga 5, Migori 5, Kajiado 4, Kirinyaga 4, Kericho 3, Nandi 3, Nyeri 3, Machakos 3, Bomet 2, Kakamega 2, Kitui 2, Nyamira 1, Siaya 1, Turkana 1, Meru 1, and Makueni 1. We will deep dive into the 117 cases in Nairobi and identify that they came from Roysambu 18, Langata 12, Westlands 10, Embakasi Central 9, Dagoretti North 8, Kamkunji 7, Embakasi West, Kibra and Makadara 6 each, Dagoretti South, Mathare and Starehe 5 each, and Embakasi East, Embakasi North, Embakasi South, Kasarani, and Ruaraka have 4 cases each. The second county with the highest numbers is Busia with 66 cases coming largely from Matayos, 62, Teso North 4, and in Nakuru, the 37 cases are from Naivasha, 15, Nakuru East 10, Rongai 5, Kuresoi North and Nakuru West, 2 cases each, while Gilgil, Molo, and Njoro have 1 case each. The rest of the breakdown for the counties is in the document as you will receive it. Today, we are pleased to announce that 72 patients have recovered from the disease. 36 of these are from the home-based care program, and the other 36 have been discharged from various hospitals where they were receiving care. Our total number of recoveries is now 19,368. Sadly also,
we have lost 3 patients to the disease, bringing our fatality cases to 567. We want to both thank the healthcare workers in the front line who are working tirelessly in this response in saving lives, and we also want to send our sincere condolences to the families and friends of those who have lost their loved ones to this disease, not only over the last 24 hours, but during the course of this pandemic, and we wish well for them. Ekiombe igiokurwanira oboene bwa mwanya bantu kimanyakanitenga Kenya National Commission on Human Rights ya tebirenga no nyane katiba ya Kenya kegenderete gucingirwa magega yugukura emyaka 10 kurwa ya ititigwe aiga Kenya abantu mbaraikiraniwa maganio abo na ero enyene tereikiraniwa buna ebwenrete kolengana niliuko yali kuucha sinyumba chiburalia kurwa sikimbekyo nigo rigotebanga oboene bwa abakenya tiborarorekana asense ya Kenya na gotebanga okugani nkororo abaraikubwatirana koenekinga ekatiba eria etetigu bene mwaka bwechirugwere na ngwanse 10 ya bwatiwe na gwikiraniwa elio abakenya konyora busibule ebwabo. Omunyakirogo bw'ekipodi ky'ekisukuru ase county ya Kisii Professor Henry Onderi obuliri ekipodi ky'ekisukuru kwenekinga ngobalika kire emirimo abantu bamenyete n'obolema kagukwana nabalikia mangana lituko lya lero. Onderi niko atebanga arange ekero ekipodi ky'ekisukuru kikubalika abakoli emirimo ase ekisukuru ase county ya Kisii niko kitali kubalika emirimo abantu bali bamenyete n'obolema nonye bali ne obumanyi bwanne bwokora emirimo eyo niko abuliri bono abateneri baterete ekipodi ase ekisukuru kwenekinga kubalika bali emirimo na barabwo kwegendereria akinga kyekyo Onderi niko abulia abarai ase county ya Kisii kuba kibesa kikipasali abantu bali bamenyete n'obolema elio gosoma na gosomia abana babo. Mwanjwa omuriri bwe TV ya AGR nyuma ntara ya kora amangana amaya kubiga semense ito yoborelia ontakete kogenda yemo aseyemo goika studio ito ya kabere elio tomonyole Videlis Omingo watoletera amangana yichigosoli na abagosolia togenda yemo aseyemo goika studio ya kabere elinda tumanye amange. na gusubiriye andonsia soverete omwanchwa omorigereri bwe TV ito yabagusi Global TV na kwereganira samangana mayakurwa ase birubo by'ekigosori amona bagosori me yense ya Kenya na bayigokurwa chinse chisiko nabagusi Global Radio nakyo ekeumbu kyo mu siasa mali tanche no mwana baba gitutu na bokondoka Videlis noyo muchogende kirto cha kiracho sori me yense ya Kenya omwanchwa omorigereri anigo tokumurikira buna chinga kicha abonoiga anigo abachotereri benkoyo imeyense ya Kenya na bayigo amona barayi bakubwatana amona Kenya bonsi anigo bagwenda takumurira oyorenge umwakingo yobwe timu ya Ashabana uyo maganta na Evans Obutu aniga nyarko bakagosiria obugima bwa itariki 15 na ibere umutinyo gatano na gatatu umwaka yo 2020 naniga yote bakana aniga nyarko bakagosiria obugima bwa yekorenga namo na echingo manyarko bagakonyora asenda yaye ekerago chesa ime ye county ya Nyamira itariki 14 umutinyo gatano na gatatu umwaka yo 2020 nigo ogosangirira kwa ikogenderete kurwa litko lya Jumapili goika bonoiga anigo ogosangirira kwa ikogenderata serituko lya arero alitko lya Thursday gose Alhamisa anigo ogosangirira kwa ikoraletwe ase county ya Kisii ase town ya Bosongo anigo banyako bagosangirira aroro nabayigo nigo mubiro yogakire ase nkendu ere ase county ya Kisii nabayigo kitosko gochibosyo omwanchwa omotigarali nigo tokumanyobuna ekeumbe gose eboda elitenerete ekeumbe keriketenerete nkoyo aiga imeyense ya Kenya gose FKF anigo yakorere konyora amasakara kurwa ase abarai aho gose bali bakorigia ebirogo ase ekeumbe kya FKF ase abacholi oburacho korekana bwango iga achinga ki ba achagete kubeka amasakara ire tukole igoro nabayigo bagakora kujabe kali tukelio lya igoro amasakara yabere ready gosabere tayari ase bono abacholi boka ndata kwariganirwa ase keombekyo kya FKF ensemo yabali bakorigia oburai ase keombekyo kya FKF anigo arebuna akorwa buna Atom Alila oyibo igokoriye ekeroga kanene ase keombekyo kya FKF
ayo na aria make agenda tugutukira ime ye chigosori amona bagosori go sase mese ye chigosori amona bagosori me bagusi global radio kyomugusi na boigo nigo abatutereri na boigo abakinko yo imense ya Kenya bagenda tukubeka maiso na boigo birengere byabo gochese wizara ye chigosori aiga Kenya achinga ki umurai wense umuskeu Kenyatta anyarwa kuboria wizara yo ekorawamo na ambassador Amina Mohamed anyarwa kuboria chinchira na boigo kuboria chinchira achabene chigosori chinyako bachiko ironera imeyense ya Kenya abatutereri na boigo abasori bechinko yo imense ya Kenya anigo bono bakanyerete oroboti kurwasumu waziri yo ambassador Amina Mohamed eliabwatoke buna ndire chigosori chibento kwironera imeyense ya Kenya bo ikiranu chinga kiche bini borwire bwa corona bose COVID-19 na abigendera konyara kwa bigo kea na kedogo imeyense ya Kenya wikera buno ngotora mangana mayakurwa SMS yerubo bye chigosori amona bagosori imyaba gusi global radio kembune kyomugusi nchero mwana wa bagetutu na Rabidelso mingo mutoge buna botambe sesenigwa Wikirabwo umwanchwa murigirwe TV ya AGR na ongo yagutorera amangana maya bunateka SMS ito yoboralia litukeliga lya lero wika abwankyo nkobakaniria murigiryo buya na onyatora subscribe gusonyo gotagete koba umomemba oito gosomofuasi oito ego kugosaba epatoni yerensa erikire nga subscribe oye kune elinde kwatabinga subscribed yani jirende iko kwabeiro umomemba oito gosomo bwatani oito asora bego konyora amangana amaya kira lituko nimero biliende elitoko koletera kurwa TV ito ya AGR talibese ko chokokolia kendansa epatoni erikire nga subscribe oye bate ekotabi subscribed elio koba umomemba oito obene asora bego konyora amangana amaya nimero biliende kurwa iga TV ito ya AGR ni gongo kuganilia obo tegererio buya no burigerio buya ime ye TV yeito kurwa aigase orugongo rwa agusi oyega obaletera amangana maya asili tukeriga lya lero erietariane Dennis Zadok ayo naro amaya atekire ntogendere kumanyia amange kurwa AGR ekeumbu kyomugusi